This small pikin wey una dey call so, na old mama o, because the wisdom wey dey her head, even all those nonsense people wey dey open their dirty mouth, their gutter mouth dey talk, dem no get am. Regina na 20 years, oh, no be October we dey so, wetin we dey talk? Today this na wetin? Na on the 10th year she go be 20 years. She never try. She tell me say, mama, she wan marry at early age. Just like wetin happen recently, they say Regina marry, I go marry one Methuselah, one old man. Sure? I never see where person dey drink Panadol for person headache o. The small girl come and come cry give una say dem force am enter the marriage. Na love o. And me wey be mama no get the right to tell am say come, no love. Some of our celebrities dey die inside house, dem no fit talk. Some girls dey cry inside their, dem no fit talk because dem marry young boys. Wetin be so, wetin dey different between young, I wan even ask una. My name na Rita Daniels Onyechokiibediama Chukwuji. Regina Daniels mama. I be actor. I still dey produce. I dey into business. I be politician. Every angle, so far the children survive. Na all I dey. But no be bad one o, wey go discourage children o. You know say everybody get their own style as they take dey train their own pikin o. The way I take dey train my own, e fit no be the same way we take dey train your own. But me, if they ask me, I dey see myself as the best mother so far.